Biopolis natural oil ini sudah melindungi dari air ya teman-teman. Karena kan natural oil, minyak ya. Dan juga yang saya suka dari biopolis natural oil ini sudah food grade ya teman-teman. Aman bagi makanan dan minuman yang langsung bersentuhan dengan biopolis natural oil ini. Coba deh teman-teman cek di keranjang kiri bawah teman-teman. Nah ini yang belum dilapisi natural oil dan ini yang sudah dilapisi natural oil.